Good. Gua̱a̱th ɛmɛ mɛn banɛ ruac thi̱n, ti kɔn kɛ ti cuɔp kɛ diɔ̱k kiɛ ŋuan, ti bi kɔn ruac thi̱n kɛ ta̱a̱ danɛ lɛt ŋuan rɔ jɛn kɛ jɛ. Kɛ nhiam banɛ ruac kɛ kui̱ black market. Ŋäc kɔn black market ni black market ŋu lotdɛ mɔ. Ɛn black market danɛ ruac kɔn kɛ kui̱dɛ, ɛ ta̱a̱ danɛ pak yio̱w kiɛ mɛn pay rɔɔdɛ tuɔɔk ce̱tkɛ mɛn danɛ tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Kä Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ cɛ bɛ jɛn ta̱a̱, ɛn ta̱a̱ danɛ mɛn pak ŋuak kɛ jɛn. Ce̱tkɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti kɔakɛ dollar kɛ yio̱w, kɛ ɣöö bi yio̱w nɛn ti ŋuan, bikɛ yio̱w. Okay, hold on, let me kɔn nöŋ ta̱a̱ danɛ ni kuɛ exchange rate kuɛ lat kɛ jɛ. Ce̱tkɛ tämɛ kɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Tëëkɛ nɛy ti kɔakɛ dollar kɛ 50 birr, kɛ nɛy ti kɔakɛ jɛ kɛ 100 birr. Mi cia nɛn tëëkɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɔk kɛnɛ dɔ̱ŋ, kɔk kɛnɛ kɛ 83, kɛ kɔk kɛnɛ kɛ 77. Ɛn nɔmɔ, mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ, kɛ kukɛ danɛ kɔak kɛ ŋuani kɛ jɛ. Ku kɔn go̱r nɔ dee kɔn ŋa̱c ɛn ŋu mi lɛ rɔɔdɛ kä Ethiopia kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ko mi ci dollar ci kok dee cɛ wä nhiam, ŋu mi yɛrɛ kä community, mɛ la community nɛn tin kɔn tin ti rɛy wec kä Ethiopia. Go̱r jɛ ɛn ɣöö dee kɔn ta̱a̱ danɛ lɛt markɛ rɔɔdɛ kɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn a ŋa̱c. Sorry, duni yɔrɔ lɛl. Okay. Okay. Ɛn ɛmɛ, mi guic kɔnɛ, mi lat kɔn ɣöö ci pekɛ cɛ wä nhial kä yio̱w tin kɔn ɛn pakɛ. Tëëkɛ mi cɛ yar lo̱ŋ kä kɔn. Kɔ mi cɛ wä wi̱i̱ kä market kiɛ mi cɛ wä kä bank bi jɛ kɛ nɔ, tëëkɛ mɛn tekɛ jɛn dhieec kɛ mɛn tekɛ kuɔr, especially la black market, a kuɔr. You know, a kuɔr. Kä tha̱a̱ŋ bɛŋni, ɛ jɛn dhieec, ɛ jɛn bäkɛl, ɛ jɛn bärɔw. Duundɛ ɣöö kä black market, ɛ wa jɛn ji̱ black market wa dee kɛ yar kä dee kɛ jakä ko bikɛ tekɛ yio̱w ti ŋuan ti bi kɛn kɛ jek. Ciɛn tämɛ dee lar ɣöö dollar kɛl tëëkɛ kuɔr birr, ti dollar kɛl bäni tëëkɛ jɛn dhieec birr, lo̱ mi ca ji̱ jak kuɔr, kuɔr naan luni ɣöö la kuɔr dollar. Ɛnɔ kɛ jɛn gua̱a̱th tɛmɛ kä mi ci dee cɔli, mi ci luɔc ni kä kuɔr dee ji̱ nöŋ yio̱di. Ɛnɔ mi rial kɛl tëëkɛ kuɔr birr, rial kɛl kä ruadɛ. Mi rial kɛl kuɔr birr. Ɛnɔ a daa yio̱di kä black market. Kä mi rial kɛl kä ruadɛ, can calculator mi ni nöŋ guɔmɛ kɛ go̱r kɔn banɛ ŋa̱c ɛ guan ɣöö ta̱a̱ danɛ cɛ ciaŋ cɛ jɛ yar kɛ jɛ, kiɛ ta̱a̱ danɛ cɛ business cɛ yar kɛ jɛ, kiɛ ta̱a̱ danɛ cɛ community ni tin kɔn te rɛy wi̱c kä Ethiopia cɛ yar kɛ jɛ. Kɔn mɛn tämɛ bɛ ri diaal bɛ kɛ yar ko̱ ŋuani bɛl ɛn duɔ̱ɔ̱r mi kɔak kä Ethiopia bi kok bɛ wä nhial. Ŋäc kɔn ni ciaŋ mi ca yio̱w ca kä rep, ɛ ca kä rep tëë mi la tuɔɔk. La tuɔɔk ɛn ɣöö bi nɛy tin kɔn ti la ni ga̱a̱dini kiɛ nɛy tin kɔn tin kɔak kɛ ŋuani kiɛ kɔak kɛ kuak. Kɛ ŋäc kɔn ti nɛy ti kɔak kɛ kuak. Mi ruac kɔn kɛ ta̱a̱ danɛ ti Ethiopia kɛ jɛ canɛ mi ruac kɛ Gambela. Gambela mi ca yio̱w ca kä rep, special mi ci dollar cɛ rɔɔdɛ rep. Alo cɛ mi cɛ rɔɔdɛ rep la ko̱ŋ ŋuan la wen nhial. Ala bi economy bɛ jiɛk in gua̱a̱th mɔ. Ɛnɔ bi nɛy tin kɔn tekɛ yio̱w ti tɔt bikɛ cuc, bi nɛy tin kɔn tekɛ yio̱w ti ŋuan bikɛ gɔw. Ɛnɔ mɛn bɛ jɛ lo̱ŋ ɣöö ji̱n mi thilɛ rial i̱ bee kä ji̱, thilɛ yio̱w ti bee kä ji̱, kulɛ wen ikɛn la thuk ni yio̱w ku kɛ gua̱a̱th tɔt. La ka thuk bi cu duɔth kɛ tet kɛ baŋ thil in bi lat in gua̱a̱th mɔ. So ɛn black market ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ kä Ethiopia ca riɛk. Nɛy ti kɔn bi survive dɛ gɔaa dɔ̱ŋ ba ram mi tekɛ yio̱w ti ŋuan kiɛ ram mi tekɛ ŋuani. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn ŋa̱c kɛ kui̱ black market ɛn tämɛ, 100 birr bikɛ tam kɛ 100 bi nöŋu. Ɛn bi luɔt bi koc jɛn gua̱a̱th mɔ. Ɛ nyɔk, kɛ kɔr gua̱th pay ŋäc kɔn ni ɛn $100 kä ruadɛ tëëkɛ yio̱di, tëëkɛ 10,000. Ɛn tämɛ cɛ wä kä 15,000 kiɛ 16,000 birr. Alo ci kok cɛ wä kɛ mi rep ɛn rɔɔdɛ nɔmɔ ɛ kɛl ɛn tämɛ mi yɛr, mi ci economy Ethiopia cɛ jiɛk kɛ jɛ. Canɛ mi ruac kɛ mɛn dɔ̱diɛn gua̱a̱th ɛmɛ. La tëëkɛ mi ca lat, tëëkɛ thiec mi ca ŋun mi go̱o̱rä jɛn ɣöö dee nyuakä yɛ. Ɛn thiec ɛmɛ, ɛ thiec mi wä kä ta̱a̱ dan ɛn ti Gambɛlɛ tëëkɛ jɛ. Ala Gambɛlɛ wa ŋu mi nyuunɛ? Gambɛlɛ ŋu mi nyuunɛ? Kɛ ŋa̱a̱n ni nyuunɛ tɔ kiɛ ta̱a̱ dan ti Gambɛlɛ kɛ jɛ a ta̱a̱ mi tëëdi. Ɛnɔ. Ala Gambɛlɛ mɛn yɛrɛ a wa kɛ ruëëckɛ. Kɛ ruëëckɛ, kɛ ɣöö kɛ ruëëc wa ci kɛ ruac ni na, ci kɛ ruac ni nɛy ti kɔn te Gambɛlɛ. Ɛn kɛn. Wa mi ruac kɛn ni nɛy ti kɔn te Gambɛlɛ, dee kɛn mandan cu nyak jɛ Gambɛlɛ, dee kɛn a guic. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö ci kɛn nɛy ti kɔn ruac Gambɛlɛ, ɛnɔ. Ci kɛ ruac Gambɛlɛ, nyothɛ jɛ guan ɣöö ci Gambɛlɛ, cɛ dee mɛn jiɛn rɛy cuckä kiɛ bɛ rik tin kɔn in tuɔɔk thi̱n bɛ kɛ luäŋ kɛ mi jo̱o̱cɛ kɛ. Gambɛlɛ cucɛ, kɛ ɣöö ci ruëëc ci kɛn na go̱r nɔ bikɛ ruac ni na duundɛ ɣöö bi kɛn go̱r ɣöö tëëkɛ mi bek kä kɛ. Ɛ yi nyuɔthɛ nɛ mɛnɛ. Gambɛlɛ mɛn nakä nakä jɛ ɛ kui̱ jɛth kɛ kiɛ petroleum. Ŋäc kɔn petroleum. Ri nɛn ŋuanɛ kɛn a ga̱a̱c mi cɛ ruac kɛ kui̱ petroleum ɛ Gambɛlɛ. Petroleum kɛ 2000 ca jɛ lɛp. Kɛ ruɔ̱n 2000 la ruɔ̱n ki̱n da̱ŋ rɛw. Ca jɛ lɛp, a lo̱ yuɔth kɛ jɛ mëëdan kumɛ Ethiopia kɛnɛ kumɛ Gambɛlɛ. But kumɛ Gambɛlɛ cikɛ ni diaal kɛ kua̱r bär ala kua̱r Anyuak. Mi gua̱th ëëdan mëë kɛn kamdiɛn kɛnɛ ni pɛn guiɛ, kamdiɛn kɛ mi la cɔal kɛ Derg, kiɛ kɛ gua̱th ëë wal mëë kɛn wec kɛnɛ da̱k. Waŋ gua̱th ɛmɔ cikɛ agreement ci kɛn a tha̱a̱ny ko kɛ 2003 dee liɛth ɛmɔ dee nyɔk a lip. You know. Mëë ci bɛr bi guic ɛn ɣöö ca ki influence nɛ kiɛn dee kɔn ti la kua̱r ci kɛ mekni ni ri kɔn tin, ku kɔn li la nɛ kɔn ni kɔn la Nuɛri in tämɛ kä Gambɛlɛ. Mëë dan mëë ti kɛn kɛ mat. Mat in cu ɣöö ko kɛn, bi kɛn mun dan ti liɛth ti thi̱n bi kɛn ka̱n. Ko ŋäc kɔn ni Gambɛlɛ puɔ̱nydɛ. Ɛŋu ti thi̱n a tëëkɛ daap. Daap mɔ cɛ ti kui̱ Nuɛri. Daap mɔ tëë kui̱ ŋa̱ni, tëë kui̱ bär. Diɛw jɛ ŋäc yɛn. Daap mɔ ko tëë kui̱ bär, ci bär go̱r nɔ ci Nuɛri ci kɛn bi benefit thi̱n. Cu mɛn tämɛ thilɛ Nuɛr mi jek daap. Thilɛ jɛ. Duŋni banɛ ruac kɛ, banɛ lan ni mɛn dan kɛ mɛn tuɔɔk kɛ kui̱ petroleum kɛ kiɛ oil ɛn tëë kä Anyuak zone. Anyuak zone tëë kɛ daap. Mi ji̱ ram mi la check kä YouTube go̱o̱r jɛ nɔ dee YouTube du dee ri check. Dee iwä kä Google, dee imi lɛli Gambela Petroleum. Ɛn petroleum jathin tëë kɛ sign ni da̱ŋ ŋuan kiɛ ti ca gɔ̱a̱r thi̱n. Ɛnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ evidence ti te online. Ɛ nyɔk tëë kɛ buɔ̱ŋ ti ca gɔ̱r, ti ca gɔ̱r already. Tuɔk kɛ kui̱ conflict kä duɔ̱p dan tuɔk ko̱r kɛ jɛ kä Gambela kiɛ ta̱a̱ dan ti naak kɛ jɛ. Ala kɔn ci kɔn kuën kɛ buɔ̱ŋ ti̱ti̱ ni wal ka̱n kɛ mi liŋ. Ɛnɛ. Kɛ kɛn kɔr ni̱n ti̱ti̱ cɛ go̱r nɔ bä tam nɔ bä ka̱n bä research jɛn mɔ bä lɛl bä lat. Kiɛ bä ciek nɔ ŋu mi tuɔk kɛ kui̱ Gambela. Ko Gambela puɔ̱ny kä ruadɛ ɛ duŋ Nuɛri kɛ Bär kɛ ti cual Majaŋ kɛ Kumä kɛ Opo kɛn a Highlander. Ɛnɔ. Kɛn ti dor diaal ti yɛ wecdiɛn. Ti ran dee wä nɛmɛ yɛ dunda, ɛ kiɛ nɛmɛ ci dundun, cikɛ mɛ la Bär a lar ɛn ɣöö i̱ mun nɛmɛ yɛ mun luɔ, i̱ mun Bär. Ci mundiɛn. Nɛy ti kɔn dee lar ɛ mundiɛn dee ka Nuɛri. Kɛ Bär cieŋ kɛn wi̱c kiɛɛr kä ruadɛ. Duŋni ɣöö kɛ gua̱th ëëdan la Pucalɛ, mi cɔalɛ Pucalɛ kɛnɛ Dima. Mëë ca jɛ discover, nɛy ti kɔn cɔalɛ British ɛn ɣöö ɛn gua̱th mi tëë kɛ daap, kä tëë kɛ liɛth la petroleum ci kɛn go̱r ɛn ɣöö bi kɛn ɛ gaŋ. Kɛn i̱ ti nhiam tin kɔn bi kɛn go̱r bi kɛn gaŋ kɛ kɛ Nuɛri. Kɛn Nuɛri rɔ̱diɛn lɛ bäth a bä ɣöö bi kɛn wä thi̱n, bi kɛn liɛth, bi kɛn thiec, bi kɛ ja̱th, bi kɛn thiec la petroleum. Thil ram ci min thiec mɛn walɛ. Kɔn i̱ dial kɔn te kä Gambela thil ram ŋäc ɛn ɣöö i̱ petroleum tëë thi̱n kiɛ te daap tëë thi̱n bi ni na. Ŋäc kɔn ɣöö ɛn Anyuak zone tëë kɛ rɛc. Anyuak zone tëë kɛ rɛc kɛ ɣöö yier cual kɛ Gilɛ. Mi ram mi ŋäc Gilɛ puɔ̱nydɛ. Gilɛ jɛn ca jɛ moc kɛ mɛ la cual kɛ dam. Ɛnɔ. Gua̱thɛ dan ɣöö bi rɛc bi kɛn kɛ jek. Kɛ ɣöö ɛn yier dan jɛn kulɛ jiɛn wen kä Akobo. A yier mɔ kɛɛliw especially ti kɔn kɛ Baro. Ɛnɔ, mi guic kɔn, tëëkɛ guäth ŋuan lɔŋ ti dee kɔn ŋa̱c thi̱n ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kä Gambela. Ala kɔn ca kɔn yar kɛ gua̱th mi Bär kɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn bi ŋa̱c kɛ ɣöö buɔ̱ŋ diaal ca kɛ gɛr. Ala Bär mɛn lät kɛnɛ lɔŋ, ɛ latdiɛn kɛ kac, ku kɛn lɛ lat the international community. Ku international community pek kɛn kä ram mi nhiam ci ben, mɛn bi ruac, thilɛ mi dɔ̱diɛn lät kɛnɛ. Bi la ni kac, bi lɛ liŋu ba jɛ gɔ̱r. Ci mëë ŋäc yɛn ɛn ɣöö mëëdan ɛ tuɔɔk mëëdan mëë nak kɛ ber mëëdan kä Gambɛlɛ. Ŋäc kɔn diaalɛ. I was there, ɛn gat mi tɔt mëëdan in nak kɛ ber kä Gambɛlɛ. Kɛ mi lɛt kɛn. Mëëdan mëë lɛ kɛn Nuɛri lɛ kɛn kan mëë ci kɛn bath ci kɛn yɛ cop more than 30 people ki 40 people ci kɛn kɛ näk kä bath kam piny nyi do. Kɛnɛ wecɛ cual kɛ a bopɛ. Mëë cik na näk thi̱n cäŋ ran kɛn a kac. Ti ri kɔn ka thi̱n online. Ri kɔn diaal ti nyuuth ɣöö ber cikɛ kɔn thuk. Thil ruɔ̱n mi kɛn bɛ kɛn ci kɛn kɔn nɛk nɛy ti cuɔp kɛ 50 people. Kɔn i̱ kɔn la Nuɛr. But ci kɔn a ŋic kɔn, we lost count of these people. La ci kɔn ka kuɛn. Ci kɔn wee i̱ ca ram kɛl nɛk mëë caŋɛ, ca ŋak jiɛth mëë caŋɛ, ram dɔ̱ŋ ba ran jiɛth ba wä dul wal, ba wä li̱w in the end, but ca bi ŋa̱c gua̱thdan kɛn li̱w. Ko ba ji̱ yieth bi ran li̱w. Cɛ ca ŋäc. Ala every year ɛ mission kä kɛn wä bi kɛn Nuɔɔri pek mi di̱i̱t bi kɛn ji̱ kanɛ. Nak jɛ kiɛ luk jɛ bi kɛn nɔmɔ bi kɛn a lɛt. Ɛmɛ lɛt bɛr nɔmɔ all the time. But kɔn i̱ kɔn la Nuɔɔri ci kɔn diɛ thi̱n. La gui̱ny jɛ thil mi la rik thi̱n ɛn mɛ thil mi naŋ thi̱n kɛ kui̱c ɛmɔ, cäŋ li̱w na thil mi la rik. But tëë mi bi kɔn naŋ thi̱n. Ko kɔ kɔn li̱w tɔ. Ɛn ɔ bi kɔn li̱w, kä ci kɔn mi ŋa̱c ɛn ɔ li̱w kɔn dee guic ɔ nɔmɔ ci mi gɔaa. Kɔn i̱ diaal a ti go̱r kɔn ɔ banɛ ruac jɛ gɔaa, bi kɔn ta̱a̱ da̱a̱n li̱w kɔn kɛ jɛ banɛ jɛ ŋa̱c. Ci kɔn bi li̱w lɔr ɔ baŋ. At least a raan li̱w kä ŋɛc jɛn ɔ tëëkɛ mi cɛ lɛt kä community. Tëëkɛ mi jiäk mi cɛ nɛn mi bɛ lar na. Cɛ gɔaa. A nyɔk ji̱n bä, mi ci tekɛ position kä ci ji̱n a kuäär. Bi yi̱k fight kɛ kui̱ Nuɛri. Ci kɔn lo̱k ni kɛ kɛn duur tɔ bɛr cakɛ lo̱k. But ni kɛn kɔn ni ciaŋ kɛn policy dan jel kɛ kɛ. Ɛ mi jiäk mi bakɛ jiök kɛn wä mi lɛ diɛn mɔ, ɛ mi ci rɔ lot. Gɔaa, ɛ mi bi kɔn ki story mi dan nak Nuɛri jɛ bɛr. Ci kɔn ŋa̱c ɛn gɔaa ni wä mɛ nhiam, ɛ lɛ liɛth. Duŋ petroleum kɛ mëë ca tok kɛ 2000, ca extraction dɛ ca jɛ tok, la thiecdɛ ca jɛ tok, cua jɛ bi päl kɛ tam mëë dan mëë ci bɛr ci kɛn bi tekɛ duɔl ti ŋuan, cu kɛn go̱r ni wä bi kɛn näk nath bi kɛn tok. Cu kɛn tok kɛ mi näk kɛn buny kɛ nhiam, cu kɛn Highlander, cu kɛn kɛ näk. Ku Highlander kɛn ti kɔn la wä kɛ daap, wä kɛn lieth go̱r, wä kɛ ŋulɛ, cu kɛn näk diɛn cu kɛn tok. Kɔn kɛn tok na Highlanders kɛ näk. Ɛ kɛn kɛn ben kɛn wärɛ. Mëë ci kɛn näk diɛn kɛn tok kɛ kɔrɛ. Mëë ci federal government kiɛ mi cal kɛ Derg regime ci kɛn guic ɛn ɣöö, ala mëë ci Derg cɛ ku ben, ala la federal mëë cɛ ben. Mëë kɛn guic ɛn ɣöö do̱r mɛ näk naan ciaŋ. Kɛnɛ ba go̱r ni ɣöö ba kä moc kɛn kɔ̱kiɛn ti bia nyin kɛn kɛ. Cuan cu Nuɛr cu thiak. Ɛnɔ. Mëë ci Nuɛr cu thiak. Mi kulɛ tekɛ Itaŋ mɔ, la Itaŋ kual cɔl special wereda. Itaŋ cual special wereda pay bi gɛr thiak kɛ gua̱th mëë ci bɛr cikɛ Nuɛr ikɛn kɛ näk. Cua kulɛ joc. Cu bɛr duniɛn nyɔk ɣöö rial kɛ nyɔk kɛ bɛr kɛn itin kɔn tin gar kɛ ŋuɔ̱t kɛ Gambɛlɛ. Yɛr kɛn kɛ, lɛl kɛn kɛ di. Thil ram mi jiök kɛn wä mi lɛ diɛn mɔ mi jiɛk. Nɛ ti la kɛn ŋuɔ̱t mi ci ala ŋuɔ̱t, they change them according to how they want, how it gonna benefit them. Ɣöö bɛ kɛ wä luäk di. Jɛn ta̱a̱ dan la kɛn ŋuɔ̱t la kɛn ka gɛr kɛ jɛn. Duundɛ kɔn ci kɔn nɛn. Mëë ci ko̱r mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2001 a wä kä two. Ta̱a̱ ki Itaŋ. Mëë tuɔɔk ko̱r. Ko̱r in di̱i̱t ɛn cu bo̱o̱t thi̱n. Cu nɛ ŋɔ, cu nɛ ro̱o̱ bar ni kä Makɔt rɛy cieŋ Makɔt. Kɔ ɛn gat mi tɔr ni. Ta̱a̱ kä grade 6 that moment, that time. Ta̱a̱ kä grade, yeah, ta̱a̱ kä grade 6 actually. Kulɛ la grade 5 mi wä grade 6. You know. Ɛn mɔ mëë cɛ tuɔɔk, ɛ cu ko̱r di cu tuɔɔk, cua Nuɛr ŋuan cua kɛ näk thi̱n gua̱a̱th. Kä cua bɛr bä, cua kɛ näk. Cu ko̱r mɔ cu tuɔɔk thi̱n. Nɛ diaal ɛ kɔn i̱ tekɛ i̱ ti ŋäc kɛn ɛn ɛmɛn ɣöö bɛr ŋu mi ci kɛn lat kɛ tam yɛ dan. Thilɛ cieŋ mɛ bak mɛ bɛ kɛn ci kɛn Nuɛr ci kɛn kɛ näk. Näk kɛn kɛ ko̱ kɛn kɛn wi̱i̱ a tɔ̱c rɛy yiɛri, bikɛ Nuɛr bi kɛn kɛ näk. Näk kɛn na kä ŋɔtdɛ, näk kɛn na kä thok kuat. Näk mi di thi̱n. Cikɛ kɔn thuk kɛn bɛr. But banɛ duɔ̱ɔ̱p dan nak kɔn kɛ jɛ bi kɔn ɛ ŋa̱c. Mi bi na ɛ ca story ca jɛ ŋäc ɛ ŋum cɔr ɛ la̱a̱t ɛn jiɛkɛ. Kɛ ŋäc kɔn tëë ni ti ŋuan ti ji̱ mɔŋ ci kɛn gɔ̱r kä ca resign ca kɛ la̱t ɛ kawaini ɛ mɛn ɛ buny. Duno la na dual kɛ ruac kɛ ji̱n mi ji̱ läät la guic kɛn ɣöö ji̱n ba i̱ muc kɛ riɛk. So ci kɛn buɔ̱ŋni ci kɛn a go̱r bi kɛn kɛ la̱t. Ɛ nyɔk bɛr kä la mal a bo̱th ɛlɔ̱ŋ ɔ cäŋ cikɛ riŋ mi jiäk kɛn la̱t bi kɛn ɣöö lɛl ɛn ɣöö ca kɛ lɛl i̱ ca kɛ la̱t ɛ jiäk. Kä ŋotdɛ nɛy ti kɔn yar kɛ lo̱ŋ kɛ Nuääri ŋa̱ckɛ jɛ ɛ buny diaal ɛn ɛ buny. Mi buny mi ti kä Gambɛla bi ni ran ban mi ciɛ ti gua̱rdiɛn ciɛ wecdädiɛn bɛ yik la̱r ɛn ɣöö nɛy ti kɔn ca yar kä Gambɛla kɛ Nuääri kɛ Nuääri kɛ la majority mɔ. Nuääri cualɛ kɛ South Sudanese. Yes, Nuääri kɛ South Sudanese, Anyuak kɛ South Sudanese. Nɛy diaal kɔn tin ti gua̱thdan tin te kɛ nation tin te kä Gambɛla kɛ South Sudanese kɛn diaal. Bi kɛn kä Sudan. Gua̱thdan ëë ci Sudan mëë cɛ dak, mëë ci civil war cɛ tuɔɔk, kam Sudanese kɛ South Sudanese. Ɛŋu cu tuɔɔk in nɛy diaal cu raan rɔ bar cu na ben kä Ethiopia. Ɛ lɛn dan ci lɛn diɛn kɛn bär. Ɛ lɛn South Sudan. Ɛ lɛn Sudan. Mɛ mɔ lar kɛn ɛn ɣöö i̱ cu Sudanese ni ben. Ku kɛn mun lɛ jek wɛnɛ diɛn. Pocalɛ wec ŋa? Pocalɛ tëë kä border duŋ South Sudan kɛn Ethiopia. Ɛ wec South Sudan. Kä jɛn ti kɛ thi̱n kä ku kɛn deny, ku kɛn deny bän ɣöö kɛn i̱ cikɛ South Sudanese ni. Nɛmɛ ɛ kac kɛɛliw. Go̱r kɔn ɛn ɣöö ɛ ni mi ci kɛn ɛ tɔ̱ kɛn bɛr banɛ jɛ yi̱k nyan raar. Cɛ kɛ ɣän. By any mean, kɛ ɣöö nhɔakä do̱rä bä kɛ yi̱k la raar kɛn tin kɔn tin nyuɔn kɛ Nuääri. Ci lo̱k däk kɛ bär duŋɛ ɣöö bi Nuääri bi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ tam ni̱n ca näk kä mɔ. Kä bär ɛŋu lät kɛn ɛmɔ? Kä mission diɛn ɛ ɣöö di? Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ näk bär kɔn ɛn ɛmɛnɛ. Mëë ci nɔmɔ bi tuɔɔk, cu kɛn bi go̱r ni ɣöö bi kɛn a bi kɛn kɛ näk. Duundɛ ɣöö mëë ci petroleum mëë tuɔɔk kä näk kɛn Highlander kɛ mëë kɛ gua̱thidan ca liɛth ca jɛ tuɔɔk. Mëë ci tuɔɔk jɛn ɛnɛ, cu kɛn go̱r ni ɣöö bikɛ ti kɛ liŋ kɛ nɛy tin kɔn tin la buny kɛn kɛn. So mëë ci duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ bi ka̱ŋ kä kɛ cu tuɔɔk kä ni ɣöö cua liɛth cua jɛ gɛk kɛ kɛn. Pal kɛ liɛth kä ca jɛ bi tɛt kɛ ɣöö kɛn näk kɛn nɛy ti kɔn la Highlander tin kɔn ti wä lät kä petroleum. Cua lɛp ni gua̱a̱th dɛɛp kɛ. Ɛ nyɔk cua da̱a̱p cua nyɔk ɛ gak. Da̱a̱p ëëdan ëë ca bi lɛp kɛ nɛy ti cual kɛ Majaŋ. Kä Majaŋ kä thi̱n ci mëë ti a wä ki̱c mi ɛ nyɔk ti da̱a̱p thi̱n thɔŋ mi cua lɛp. Ɛ nyɔk cua lɛp ni duŋ di̱i̱mä kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö di̱i̱mä tëëkɛ da̱a̱p. Kui̱cɛ ti bär thi̱n i̱ tëëkɛ da̱a̱p. Kä jɛn kui̱cɛ da̱a̱n ca go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëë Nuäär mi dee wä thi̱n, mi ci Nuäär cɛ dee wä thi̱n nakä ji̱. Kä yɛt ca da̱a̱p mɔ ca jɛ share ni ri kɔn te Gambɛl. Kä lat jɛn ɣöö Gambɛl a tëëkɛ resource. Mëë ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö tëë mi tuɔɔk everything tin kɔn ɛn kukɛ lɛ benefit, including dam ɛn da̱a̱n ca lat kä Abobo. Ɣöö bikɛ ria̱ŋ kɛn bär kɛ ɣöö Nuääri cikɛ niɛn. Nuääri go̱o̱r kɛn yio̱w bäth kä ruaadɛ ci kuäär ji̱ go̱o̱r ni yio̱w, you do not know ɛn ɣöö tëëkɛ future mi la̱t kɛn ɣöö la future la lätdi. La ŋuan la ka guic ji̱ kɛ ŋuni tuɔɔk ɣöö ni. Kä ŋuan yɛn pa̱nykun yɛn i̱ kɔn tin cɔal kɛ Nuääri kä Gambɛla. Ɛ nɔmɔ cɛ Nuääri cɛ kɛ jakä ɣöö bi kɛn ɛ weak. Jɛn ɛmɛn banɛ ku liŋ jɛn ɛ. Ta̱a̱ mëëdan mëë ca Nuäär ca kɛ jakä ɣöö bikɛ tekɛ Gambɛla. Kiɛ bi kɛn a part of Gambɛla. Ce̱tkɛ mɛn ca bɛr ca kɛ jakä ɣöö bi kɛn a part of Gambɛla. Kɔn ɛmɛ tuɔɔk ni kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ŋäc kɔn ɛ cä ruac kɛ kui̱ kɛ ta̱a̱ mëëdan mëë ŋun ala Emperor Menelik second. Gua̱a̱th ëëdan mëë ŋun ɛ jɛn ɣöö i̱ bi Gambɛla ba puɔt. Tuɔɔk kɛnɛ kɛ cäŋ kä 15 kä pay 5 ruɔ̱n 1902. 1902. 1902 jɛn ta̱a̱ mëëdan jak kɛn Gambɛla kä ɣöö bɛ la puɔt. Gambɛla nɔmɔ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ yiër cɔal kɛ Baro River kiɛ cɔal kɛ Inal River kiɛ Sobat. Kɛ ɣöö ɛn gua̱a̱thdan ɛ yiër la ba buria jiɛn ni kä Sudan bikɛ ben kä Gambɛla. Bikɛ bi nyɔk jiɛn kä Gambɛla bikɛ luc kä Sudan bikɛ ni wä ŋuɔ̱k ni kä Egypt. Kɛ ɣöö nɔmɔ jek jɛ ɛ business kam ji̱ Ethiopia kɛnɛ wec ŋu kɛnɛ Sudan ɛ wä kä Egypt. Ɛ trade route ɛn Gambɛla. Ɛ jiɛn i̱ dan nhɔakɛ jɛ ɛ Menelik the second kɛ 1902 ɛ wä kä 1907 mi ba ji̱ British ba kɛ kulɛ joc. Ala history diaal ti kɛ history ti thi̱n. Ti go̱r kɔn banɛ kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa kɔn i̱ kɔn te Gambɛla tin tekɛ wec kiɛ tin tekɛ cieŋ. Kɔn kɛ kɔn na kɛ kɔn human being ca kɔn bia nakä ni ciaŋ kä kui̱c kɔn history mi dan nakä kɔn. Bi kɔn history mi nakä kɔn kɔn i̱ kɔn la Nuäär banɛ jɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Min tuɔɔk jɛn ɛnɛ kɛ ɣöö ci wä nɛn kä ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tëë di ŋuan dee kɔn kä la̱t. Ta̱yɛ bi British kɛ jɛ, ta̱yɛ danɛ bi Italy kɛ jɛ, mɛni dup tëë kɔn dee ca lɛp, ɛ duɔ̱m mɛ tuɔɔk bikɛ Gambɛla, duɔ̱m nɛ kɛm tëë bikɛ Gambɛla, kɛ ɣöö duɔ̱m nɛ kɛm tëë la na jiɛ na wä kɛ dam duɔl bä. Kɛnɛ diaal a ti la̱t kɛ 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 tɛt. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö Gambɛla tëëkɛ benefit. Tëëkɛ mi la̱t kɛ thi̱n. Kɛn British ni kɛ ben in kɛ tam dan jɛn i̱ ku kɛ research lɛ bi la̱t kɛ ɣöö ɛ gua̱thdiɛn tekɛ liɛthɔ kiɛ gua̱thdiɛn thil liɛthɔ. Ji̱n ta̱yɛ dan ci kɛn rialikä. Duŋni ɣöö walɛ mi lat kɔn ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dan ɛn nakä kɔn kɛ jɛ kɛ ŋu mi nakä kɔn rɛy kä Gambɛla ɛ jɛn go̱o̱r mɔn ɣöö ben a nyuakä yɛ kiɛ ben nyuakä yɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ mi loc kɔn jɔk ɛ kä min pay kɔn ɛ lat kä topic ɛmɛ. Mëë ci Nuääri mëë ci kɛn ku tekä Gambɛla kɛ ŋäc yɛn ɛn ɣöö kɛ gua̱a̱th ëëdan thok wath jɛ ram ëëdan ila kuäär. Kɛp min cɔal kɛ Ili Babur kɛɛliw. Kɛ jɛn min cɔal kɛ Derg regime. You know. Ɛn Derg regime tëë thi̱n mëë ba kulɛ bi juɔc raar. Juɔc jiɛn raar kɛ ta̱a̱ mëëdan ala bär pa̱nykiɛn bä. Tekɛ thi̱n. Duundɛ bär mɛt kɛn kɛ ni tëë kɔn i̱ dɔɔr. Ben yɛ rɛc cua thok wath kɛn ni diaal kɔn cua kɛ cu woc kä Gambɛla. Ɛnɔ. Cu ni tëë kɔn ila dec cu kɛn cua dec ni thok wath. Cu bär i̱ kɔn i̱ te dɔɔr ila te la buny ɛ näk. Cua cu bi kam power kɛ federal kɛ guic kɛ jɛn ɣöö nyuɔn kɛn a mëë näk kɛn a. Gua̱th ëëdan bi ko̱l yɛn bɛ kac guiy thi̱n kɛ ji̱ federal. Ɛ gua̱th ëëdan mëë cikɛ Nuäär ci kɛn kɛ näk. Mi kua lar yɛn ɣöö Nuäär cop kɛ 30 ɛ wä nhiam ti kɛn kɛ näk kä bath kɛ ɣöö näk kɛn kɔn ɛ näk mi jiäk, ciɛ näk mi gɔaa. Kɛn i̱ ti kɔn ti ŋäc mi dan lɛ rɔɔdɛ, mi ci raan mi cɛ jɛ lat i̱ mɛ ji̱n bɔ dee lɔcdɛ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Duno ca kä pa̱r wec. Duno ka̱n kä pa̱r wec kä buɔ̱ŋni, kɛ buɔ̱ŋni ka thi̱n ti te online. Mi ji̱ ram nhɔk ɛn ɣöö bi ŋa̱c ɛn ɣöö Gambela kɛ nɛy ti ca näk ɔ min ɣöö online. Duno ca ka̱n kä add together. La lar ni ɣöö kɛ ruɔ̱n ɛmɛ ca nɛy ti näk. Kä ci kɛn exactly number dan ca näk. Ca gua̱r tha̱a̱ŋdiɛn ti tiɛni piny. Kä nɛy ti kɔn tin ca näk kä kɔn, kɔn nɛy ti kɔn tin cual kɛn Nuäri, ɛ pek mi di̱i̱t mi kɛn yɛn ɛmɛ nɛn. Pek mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Cɛn ruac ɛ walɛ kɛ 2024. Cɛn ruac ɛ ba 2023. Cɛn ruac ɛ ba 2022, 2021, 2020, 2019, 2018, 2016, ɛ ben kɛ 2014. Cɛn ruac ɛ ba that. Ruac jɛ ni ɛ tuk ni kɛ 2000, ɛ bi kɛ 2002, ɛ bi kui̱c ɛmɛ. Kɛnɛ 2001 ɛ wä jɔk. Gua̱a̱th ëëdan ëë na̱k kɛ kɔn kɛ jɛ. Mëë cäŋɛ Gambela, ji̱n inɛ dɛ, ci raan dee nɛn. Kui̱ yiëërɛ, ci raan dee nɛn. I̱ bi kubri, i̱ bi kɔt, bi kui̱c mi ciɛ dee nɛn. Kɔn dhɔl diaal in kɔn tëë la ŋa̱r kɛ kurɛ. Ŋäc nɛy ta̱yɛ dan ci nɛy nɛn kɛ jɛ kɔn nɛy ci ku lɛm ɛmɛ dhɛn tämɛ. Duŋni ɣöö nɛy ti kɔn in di̱n kɛn kɛnɛ, ci kɛn ɛ pa̱r wec ɛn ɣöö ŋu mi ca la̱t. Kä bɛr mi ci ndiɛn ɛ kɛl. Ɣöö thilɛ Nuäär thil gua̱a̱th bɛ wä thi̱n. Gua̱a̱th ëëdan ëë bi Nuäär bɛ pa̱r bɛ jek kɛ jɛ. Ɛ tam ëëdan ëë ci bɛr, mëë ci buny guic ɛn ɣöö nak kɛn Nuääri kɛ ɣöö ci complain cɛ tuɔɔk kä UN. Kɛ ta̱yɛ dan ëë ci kɛn Nuääri ci kɛn kɛ massacre. Kiɛ ci kɛn kɛ näk kama bobo kɛnɛ pinydu. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi UN puɔ̱nydɛ bɛ mission bɛ jɛ gɛr kä ɣöö ba Nuäär ba kä ɣöö thar pam. Ba kä ɣöö thar pam diɛ 2002 kiɛ 2003. Or two, and, I mean, 2001, 2002, two there. You know, kiɛ 2003. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi kɛn assessment bi kɛn carried out. Mi nyuuth ɣöö bi kɛn thar pam bi kɛn ɣöö guic mi dee na dhek kä ɣöö thi̱n. Ɛn kuäär UN ëëdan ëë ku UN la kɛp. Ɛ dhol Tigray, ɛ dhol Tigray. Mëë cikɛ cu jiɛɛn kɛ run waŋ kɛ wädiɛn wä kɛn thar pam wä kɛn guic kɛ assessment kä dee rɔp jiɛn tekä piny du dee kɛ ɣöö thi̱n kɛ ta̱yɛ dan ca nak kɛ bɛr kä nak kɛ dee duɔ̱p ni cieŋ kä nath jiɛk kä ti na mundiɛn. Wädiɛn thɔŋ mi cuakɛ cu nyuur kɛ dee duɔ̱p ɛ ti kua̱rkiɛn ti kɛ ti thi̱n kɛn bɛr. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cua kuäär UN cua cu näk kɛn ji̱ kɔaarɛ diaal. A jɛn ɛ ku kɔn ɛ liŋ ni ɛn ɣöö cua näk bɛr cua cu tok kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ kɛ run waŋ. Ɛ cäŋ ɛmɔ ta̱a̱ kä Gambɛlɛ kɔn gat mi tɔt gɔ̱a̱rä kä Gambɛlɛ. Ɛnɔ ta̱a̱ ni thi̱n. Duŋni ɣöö mëë tëë liŋ la liŋ ni mac mi tɔt ca liŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɔn ëë ti kɛn ji̱ kum ci riɛn mat ni kɛ nɛy ti ɣa̱li la ɣa̱li buny. Cɛ tuɔɔk la thuɔ̱k ni ɣöö ca bɛr ca kɛ näk. Nɛy ti kɔn ëë kuk lɛ luäk kɛ ŋa̱ni kɛ Nuäär kä pay na pay kɛn Nuäär näk ni kɛ gua̱th cua pa̱r wec cua luäk ni kɛ. Mëë ci kɛn ɛ ŋoc kä New Land cua kɛ kɛp. Moc kɛ kuän moc kɛ gua̱th tekɛ thi̱n ko ca go̱r ni ɣöö tëëkɛ mi jiäk dee tuɔɔk kä kɛ. Kä mi kual näk ni Nuääri ni kɛ tam mi dan dee kɛn cuɔn ni jɛ dee kɔn näk kɛ näk mi kɛn yɛn ɛn kɔn i̱ kɔn la Nuääri. But kui̱ ŋuani dan kui̱ kɔn ɛ. Ɛn ɣöö nɛy ti kɛ nɛy ti bi rɔ̱diɛn luɔc kɔn. Ci ɣöö canɛ kɛ luäk ciɛ jɛn. Duundɛ ɣöö ci kɔn thuɔ̱k ci kɔn go̱r bi kɔn a lat. Thil lat kä thuk kɛ jɛn näk kɔn ɔnɛ jɛn näk kɛ kɔn mɛn walɛ bɛr. Cu tuɔɔk ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ko bi bɛr pa̱nykiɛn bikɛ ben kun Nuääri cua kɛ luäk. A tuɔɔk kɛ 2003 or 2004 a bi kui̱c ɛmɛ. Cu thil Nuäär mi ci kɛn nyɔk kɛ näk kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ko ci ŋu tuɔɔk. Ca kɛ näk ɛ federal government. Ɛnɔ cu lɔc nɛɛni diaal cu jiäk ɛmɛn Nuääri kɛ mëë ci rɔ la̱t. Ko mi jiäk. Duŋdɛ ɣöö mëë ci kɛn a la̱t ɛ consequence kä tin lät kɛn kɛ. Tim la lar kɛn ɛn ɣöö ji̱n mi ci something bad ci jɛ la̱t kä raradiɛn wa lät ni jɛ kä rɔɔdu. Ci raradiɛn ci la̱t kä mi jiäk lät ni jɛ kä rɔɔdu, but kui̱c bɛr kui̱c kɛn ɛmɔ. Kuk lɛ wi̱i̱ can ɛ näk kɛ kum Ethiopia kɛ kɛn tuɔɔk ɛmɔ. Kä nak kɛ kui̱ Nuääri. Ko näk kɛ Nuääri i̱ kɛn i̱ refugee kä ca ɣöth kä piny du kä ca näŋ thar pam. Kä näk kɛn kɛn thi̱n kä cam kɛn kuäär refugee kä lar kɛn ɛn ɣöö inɛy i̱ cikɛ nɛy refugee. Kukɛ benefit lɛ ji̱k mɛ mi kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö naath thilɛ benefit bi kɛn ɛ jek. Cu kɛn go̱r bi kɛn kuäär UN bi kɛn ɛ näk ɛn gua̱th ɛmɔ cua ɣöö naath cua cuŋ ɣöö naath bakɛ bo̱o̱th ni kɛ 2007. 2007 ɛ jɛn ta̱yɛ ɛ jɛn gua̱cdan kua naath lɛ bo̱o̱th kɛ jɛ ji̱ piny du kɛ ji̱ dima. Jɛn i̱ kua lo̱th kɛ jɛ. A ca wut i̱ cual kɛ Gäräŋ a ca jɛ näk ni kɛ 2005. Ɛnɔ kɛn i̱ ti̱ti̱. Ɛmdiɛn ɣöö bikɛ kɔn thuk kɔn i̱ kɔn la Nuääri. A jɛ la ɛmdiɛn ɔ a thilɛ kɛ ɛm dɔ̱diɛn. A ji̱ ram mi ŋäc mɛndan a lat ɛ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö nyiŋkä la na go̱r bäkɛ lat kɛ reality. Ɛ ta̱a̱ kɛ evidence ti ŋuan ti nyoth ɛ guan ɣöö Bär go̱r kɛn ɣöö bek kɔn thuɔ̱k Gambɛl, ci kɛn go̱r ɛ mal. Mɛn bia ŋäc Gambɛl mɛn cɛ develop kɛ jɛ. La development kä Gambɛl mi thilɛ jɛ jɛ. Ɛ jɛn kɔr kä ti̱ti̱. Bär nyier kɛn nyier kɔn ɛ nyier mi jiɛk. La dee kɛ kɛɛl ŋa̱c mi naan tuɔk ko̱th ɛ ram mi lät ɛn teacher. Ŋa̱c ɛ ta̱a̱ daanɛ cieŋ kɛnɛ jɛ. Run diaal ɛ ti te ciaŋ ta̱a̱ college. Ɛn ŋi̱i̱c ŋa̱c tin diaal la̱t kɛ rodiɛn ciaŋ kɛ jiɛk lɛl kɛ ŋu. Dini ɔ cɛn diɛɛr kɛ ɣöö ŋa̱c dee raan dee jiök mi lät mɔ mi jiɛk. Ka̱n mi biɛt for once ɛn ɣöö bɛ kɛn cɛ raan jiök mi lät mɔ mi jiɛk. I talk bɛ lar mi lät mɔ mi jiɛk. Ɛn human being mi ce̱tkɛ ji̱. Ɛŋu mi dee kɛn cɛn nhɔkɔn? Ɛŋu mi dee kɛn cɛn duɔr mi jiɛk ɛŋu cɛn jiɛk ɔn? Kɛ gua̱th inan ɛ ku bɛr kɔn ham thi̱n kɛ guäth kɔn yio̱w thi̱n. Ɛ kɛn lɛni for free ji̱ cam wi̱c kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱cɛ tin kɔn tin cä jiäk ɛ bec gua̱th lat ɛ thi̱n. Ŋot ɛ thil mi cä lat ɛ ba̱a̱din right now, not yet. Ɛ lat ni kɔn ɣöö ɛŋu mi tuɔɔk kiɛ ɛŋu mi nak kɛ kɔn ɛ bɛr, ɛ jɛn lat ɛ kɔn ni ɛ nuɔ̱ɔ̱m mɛ nhiam mɛ nak kɛ kɔn ɛ kui̱ petroleum kä. Ɛn gua̱th idan ɛ ba kɔn bi ka̱m lua̱ŋ ɛ jɛ kɔn Nuɛri. Ɛ gua̱th idan ɛ ci bɛr mi ci kɛ riɛk mi lat cu kuerin cu rɔ cu bar, but ci bɛr tëë ci ben kä New Land kɛn tëë kɔn dee kan mat thi̱n. Cua cuk cu cieŋ kɛ kɔn kɛl. So cu piny cu gɔaa ŋot ɛ bä kɛn i̱ tëë ruac kɛ naan. Ɛ cieŋ ni mëëdan ni kɛ tuac ɛ jiɛn ram mëëdan ni ci duɔth kɛn mɔ ko kɛn dial ni dial ca suspend, by the way, let me tell you guys. Ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ kɛn dial including kɛ tuac kɛ ta̱a̱ mëëdan. Kɛ tuac kɛ vice president. Ca käp cuɔ̱ŋ kɛn diaal thilɛ ram mi la kuäär in gua̱th mɔ ɛn ɛ federal government kä ruadɛ la kuäär. Ɛ jɛn ta̱a̱ mëëdan kui̱ nɛ duno ŋa̱c mi daan lɛ ro̱o̱dɛ. Ɛ jɛn mi guic kɔnɛ ɛn ɣöö cu bɛr cukɛ biɛt. Mi ci bɛr cikɛ ben tekɛ runɛ cikɛ riɛn nyɔk ɛ gather. Cu tuɔɔk kä ɣöö bi kɛn target bi kɛn nyɔk thöm ni näk kɛn ŋa, näk kɛn Buny kä näk kɛn Nuɛri. Näk kɛn Buny kä näk kɛn Nuɛri. Duŋni nɛy dee kɔn dee ci rɔ bar dee ci jiɛɛn kä kɛ. Jɛn wä diɛn cukɛ kä Nairobi kiɛ cukɛ kä Kenya, cu kɛn wä kä United States. Ɛn gua̱thidan cikɛ United States thi̱n. Ɛn tɛm mi ji̱n ji̱ kɛ ɛ lo̱ lɛt kɛn kä America kä meat factory. Di kɛ jek kä meat factory, ɛ kɛn la butcher room gua̱th mi ɛ lo̱ kɛn ɛ kɔn ɛ nak kɛ ɣɔ̱k kiɛ nak kɛ det kiɛ lɛt kɛn gua̱thdan ɛ ti riɛŋ ti kɛ thi̱n. And this thing, all this thing, ko bɛ kula thuɔ̱k di. La ka why they just listen the message that come first. Kui̱ kɛn ɔ ŋak, ɛŋu mi jiäŋ mi cɛ lat, ɛŋu mi cɛ tëëdɛ. Kɔn cu kɔn ɛ kɔn la Nuɛr ca kɔn nɛk how many time. Ɛn gua̱th ɛ ta̱thi̱n la lɛt ɛ ciɛ ba i̱ näk run ba ji̱ lɛl ti. Kä Gambela Teacher Education Health Science College, everybody kä mɛni student kɔn nɛ kɛl ŋäc kɛn ɛn ɣöö cuc kɛn. Kɔ mi te mi tuɔk rɛɛk cikɛ raan ni kɛn bär cɛ thuɔk ba gat kɔn ti kä college ba kɛ go̱r ba kɛ näk. Jɛn cia nɛn cak näk mɛn ni ri kɔn ti kä hospital kä Gambela. So ciaŋ ɛn jɛ kɔn ɛ bec kä Gambela ciɛ go̱r nɔ bi kɔn biɛt banɛ yek, banɛ kɛ yek wat raar. Ko ti kɔn kɛ ti kɔ̱kiɛn banɛ lat go̱r jɛn ɔ nɛmɛ dee yɛn lath ŋi̱th kä dun, ma nak kɔn kä Gambela, mɛ bec bec. Riet ɛ dɔ̱diɛn in dan bä thi̱n. Ɛnɔ, ci kɔn thuɔk kä kui̱ dup dan nak kɔn bɛr kɛ jɛ. Dup tin kɔn dee kɔn kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ ɛn liaal li̱w kɛ nak kä Gambela. Ce̱tkɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ tämɛ tëë rik ti ŋuan lo̱ŋ ti tuɔɔk, ti go̱r dee kap cuɔ̱ŋ. Kɛ rik ti ŋuan tɔ, mi kɛn a rin kɔn mat, kɛn a rin kɔn lath thi̱n a gɔaa, thilɛ ti gɔw ti banɛ jek kɔn i̱ kɔn la Nuɛri. Go̱r kɔn ɛn ɣöö dee kɔn ti kɛ mat kɛ banɛ kɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ duɔ̱p ran dee kɔn kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ɛn ruacä kɛ kui̱ malkä, ko ca nɛɛkä, ca kɛ bi marginalize, ca kɛ bi yar, ca kɛ bi yak, ko ŋäc kɔn kɔn pi̱n kɔn wun kɔn kɛ wä nhiam. Banɛ mi la thuɔ̱k mi dee nɛ kɔn kɛn, banɛ jɛ lat. Bɛr kiɛ Anyuak, ala kɛn di lar kɛ human being ti gɔw ce̱tkɛ mɛn kɔn Nuɛr kɛ kɔn i̱ ti gɔw. Duŋdɛ näk nath ɛn ɣöö bi raan bi näk kɛn lar kac kä kɛ ɣöö bi kac lar mi cia jɛn ciɛ cuɔ̱ŋ. Raan, you don't have to survive telling lies all the time. Federal government kua kä fit kɛ lies. Lat kɛ ka̱ny ni ciaŋ. Ala Gambela constitution ca lar nɛnɛ wa majority kɛn i̱ kɔn bi na ruac. Duŋni ɣöö ti minority kɛn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö bä bikɛ ti kɔɔr. Lo̱ dee kɛn vice dee kɛn jek. Ci nɛy ti kɔn la majority, a ci kɛn kuɛɛr nhiam, ci kɛn dee kɛn kä kuɛɛr ɣöö ci kɛn dee kɛn. But within Gambela, nikɛ ta̱a̱ mëëdan mëë ci puɔ̱nydiɛn kɛn bɛr, kɛ gua̱th kɛ bɛr kuak nikɛ, by the way, ci federal government kɛ kɔk, kɛ ta̱a̱ rik mëëdan ci tuɔk. Ca kam president nyɔk, Ko kɛn bi kɛn nɛy tin kɔn bi na ruac koc dɔ̱ŋ cikɛ na bi lɛ näk ko näk kɛn na ni ciaŋ. Thil ram päl kɛn ɛ Gambɛlɛ. Highlanders and Nuer, especially Nuɔri kɛn näk kɛn mɔni ŋa̱c kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n ɛn ɛmɛ duŋdɛ ɣöö mi kɛn kɔn kɔn ruac kɛ kui̱dɛ cui̱ny muɔ̱n cɛ kɔn bi jek ɛn ɣöö kɔn inakä kɔn ci kɛn ɛ dee ŋa̱c. Ɛ nyɔk kɔn mi ci kɔn ɛ ruac ci kɔn tin kɔn tin nakä kɔn kɛ ci kɔn kɛ lat kiɛ ci kɔn tin ɛ la real fact that are happening in Gambela ci kɔn kɛ lɛ na ma ba guiny jɛ ɣöö kɔn wer kɔn iri jek. Let me simply say this. Nɛy ti kɔn ɛ la ruac ɛ kɛ bɛr ni ciaŋ. Mi yɛn wä yɛn kä Oromia region. Nɛy ti kɔn näk kɛn ni ciaŋ bä kɛ ji̱ Oromia kɛn bɛr Anyuak. Kɛn näk Oromia ni mɔni. Ki still mi wä kɛn duɔr wä kɛn present. Ce̱tkɛ dɔ̱ŋ tëë mi wala ri thɔŋ mi bi kärɛ wä lɛl ni wä ca munda ca jɛ mac. Kä mac jɛ ŋa̱ni mac jɛ Nuɛri. And yet kɛn Nuɛr kɛn rɔ min kap i̱ wëë bar wëë jɛ näk. Kɛn la ja tuuk ni ciaŋ yɛth kɛn a rɛy rɛɛk näk kɛn a rɛy rɛɛk ni ciaŋ. Police ni kɛn kɛn näk na all the time. Let me tell you guys this. Kɛ 1998 ɛn jɛn ruɔ̱n idan ni tuɔk ɣöö bi ɛn a bä dul gɔr bɛ tuɔk. Kɛ wädä kä grade 2 kɛ 1999. You know. Kɛ 1999 ɛn cä wä kä Gambɛlɛ ɛn gat mi tɔt wa thur, you know, ti dhɔra kä Gambɛlɛ. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi nɛ ben ɔ ti na kä min cual kɛ cɛŋ kuar ko jɛn wi̱c muɔ̱n mi na ti na thin ni jɛn gua̱dan la cieŋ kiɛ Tharkali wɛn. Tharkali wɛn dan jɛn gua̱dan ti Seven Adventist cuc dɛ ti thin. Ɛn gua̱a̱th mɔ mi cɛ ti thin, you know, ci mathɛr cɛ jiɛn cɛ wä rɛ cɛ wä kä Addis Ababa cɛ duɔth kä New Land. Kɔn ci gua̱lɛn. Gua̱a̱th mɔ mi ci duɔth tuɔɔk ci ko̱r cɛ tuɔɔk. Ala police ni bär na kɛn Nuɔri duec kɛn kɛ mac kun wä lɛ yieth kɛ kɛ pɛm. Ɛ kɛ la police ni mɔ kɛ cɛn kuarɛ gua̱dan mi ji̱ ram mi ŋäc Gambɛla. Cu tuɔɔk kä ɣöö cua kɛ juɔ̱c ni kɛ pɛm. Mi ca kɛ juɔ̱c kɛ pɛm ɔ cu Nuɛr cukɛ wee wee. Cu kɛn cɛn kuardan kɛɛliw cu kɛn clear. Gua̱dan ti police station thin kiɛ kɛ bɛl ziɔran kɛ bɛl ɛ dan puɔ̱nydɛ ɛ wä piny nɛnɛ ɛ wä nɛ kɛ bia hotel kiɛ wä kä ki cuey kiɛ cuey nana ni mi kɛ kui̱c mɛ nɛnɛ kɛ gua̱dan ni ti kɛ bɛl ɛ ti thin la ziɔran kɛ bɛl ɛ. Ɛn gua̱th mɔ cua kɛ juɔ̱c. Kä juɔc kɛ pɛm kɛ ɣöö näk kɛ na. Jɛn ta̱a̱ i̱ da̱a̱n juɔc kɛ bɛr nɔmɔ. Lakin kɔn ɛ näk ba̱a̱ŋ lɔrä. Dhin banɛ biɛt. Cua kä juɔc. Ɛnɔ. Juɔc kɛ kɛ history mi cia liŋ ni ɣöö ca bɛr ca kä juɔc kiɛ cikɛ ca kä juɔc ca juɔc kɛ ca juɔc kɛ yɛn i̱ to jian rɛy wec gua̱th mɛ thil ram cikɛ mi näk. Balɛ kä na näk raan mi näk jɛ ɛŋu mi dee lar. Ɛn di lo̱cdi jiɛk. Nɛ kɛn kɔn ku kɔn lɛ la lɛn self defense. Kɛ ɣöö ciɛ kɔn nɛ gua̱th ɛmɔ ci kɛn lɛ la go̱r nɔ bikɛ ti thi̱n. Nɛ kɛn cua go̱r nɔ bikɛ jiɛn kɛ ɣöö ci kɛn ŋa̱c ɛn ɣöö cikɛ riɛk ci kɛn lat. Mi cikɛ jiɛn ci kɛn ba̱ny piny mɛn dhorkiɛn. Ɛn dhor kɔn tin te kä gua̱dan kä thiɔn kɛ bɛl kɛɛliw kɛ dhor bɛr. Kɛ thuɔ̱k kɛ dhor bɛr ci mɛlɛ kɛn a lat duŋdɛ ɣöö näkdiɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn ɛ jiɛn kɛ kɛ. Ku ram mi näk ni ciaŋ dee te gua̱th ɛmɔ no bɛ yiëk jiɛn ba ni min. Ɛ kä ŋi̱c kɔn ni ciaŋ ram mi näk ni ciaŋ ca te gua̱th ɛmɔ ko la puɔ̱ny la te pɛpɛw bɛ jiɛn bɛ go̱r bɛ jiɛn ko cɛ go̱r nɔ ba jɛ näk. That one kä ruaadɛ cɛ nuɔ̱ɔ̱ri cɛ kɛ jakä wä bikɛ te gua̱dan. Mi nhɔk kɔn ni kɛn bɛr lo̱t tin a gua̱dan thilɛ mi diaal riɛk dee kɔn ti kɛɛl kɛ cumɛn wal bat kɛ ta̱a̱ ciɛŋ mi jiäk ɛn tɛɛkä. Ɛnɔ thilɛ duël gɔw lät kɛn kɛ thilɛ gua̱a̱k gua̱a̱k mi cieŋ kɛ thi̱n cɛ kɛ jakä wä bikɛ jiɛn. Mi nyɔk kɔn jiɛn nyɔk kɛ ta̱a̱dan ëëdan ni kɛ jɛn puɔ̱nydɛ kɛ jɛ ruɔ̱n ɛmɔ wädɛ kä 2000. Ɛnɔ kiɛ wä kä 2001. Ɛ tuɔk kɛ dɔ̱ŋ 1999 kiɛ 2000, 1999. Mëë ci bɛr lat cu kɛn wä gony kä kumɛ kiɛ Ethiopia government. Ko kɛn iti kɔn ruac na ko ci kɛn guic ɛn wä ci kɛn kori kɛn bi luɔ̱ŋ kɛn iwlan guadan ci kɛn wä gony ɛn wä nɛ ti kɛ refugee. Cua nɛ diaal bi kɛp kɛn diaal kä puɔ̱nydɛ New Land dan kɛɛliw wä wi̱i̱ muɔ̱n kɛɛliw cua nɛ diaal naŋ kä pinydu. Naŋ kä na ikɛ na refugee. Ko kɛn la kuarä kɛ kɛn naŋ report ni ciaŋ kɛ kɛn iti kɔn kuɛn kɛ na kä ŋuan nuɛri. Jɛl yɛn a liŋ ni la kɛn lar i̱ ŋuan ni i̱ ben nuɛri kɛ refugee. No. Kɔn ŋuan ikɔn duŋni kɔn ci kɔn rɛk ci kɔn nhɔk la ben ran bɛ jiɛn bɛ loc dee wec kɛ ti kɛ ɣɔk. Thil ji̱ tam kɛ rɛk. Mɛ dul gɔr kɛ bä ca jɛ nhɔk. Thil ni ti ŋuan luŋ ni ti gɔr. Mɛni dee kɔn te Gambɛl ci kɛn gɔr loŋ riwdiɛn kɛn i̱ dee mɔ dɔ̱ŋ kui̱ nan kɛ tɔŋ. Kiɛ te nyaŋ tɔt kɔkiɛn lätdɛ. Kä lat kumɛ ni kɔn bä kui̱kɛ. Gua̱a̱th ëëdan ɛ jɛn ɛ ti Gacagi in ti kɛ thi̱n. Kuɛn ŋa̱cɛ Gacagi mɛni tam ëëdan ɛ li̱w kɛ jɛ ta̱a̱n thi̱n gua̱a̱th kuny kädɛ. Dee nyuɔ̱th raan bä mɛni gua̱a̱th ëëdan ca jɛ kuny thi̱n. Gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ tam ɛmɔ within 1998. 1998 ɛ tuɔk dul gɔrkä wä kä 1999. Yes, cä jal kɛ thurbil Gacagi. Cä jal kɛ thurbilɛ ba bi thur ni kä Gambɛla. Ɛnɔ. Mëë ci tuɔk jɛnɛ. Kɛ ɣöö kɛn jiäk diaal i̱ kɔn la̱t kɛ bɛr ŋa̱cɛ riwdiɛn kɛn gat cieŋ ŋuan cɛ ka päl ruëc. Mɛni tam ëëdan i̱ tuɔk ko̱r kɛ jɛ ki taŋɛ kɛn kɔn i̱ tëë kɔn tëë riŋ mëë ŋun kɛ kuɛ. Kɛn kɔn gaat tiɛn la ŋa̱r kɛ ko̱r ni ciaŋ. Ɛnɔ. Cä gɔ̱a̱r kɛɛl kɛ bär. Duŋni ɔ kuacä thokdiɛn. Reason wa mɛn thok buny bä bɛ jɛ bä ko wa mi cäŋ yɛ jiäk ji̱ ram kɛl, mi ŋäcɛ guan ɣöö ram mɔ cäŋ ji̱ jiäk ci ja go̱r ni ɣöö duŋni bi adapt. Ci a go̱r ni ɣöö bi thuɔ̱r bi ŋa̱c mi cäŋ ji̱ jiäk ran nɛmɛ ɛ common sense kɛn i̱ diaal. Mi ji̱n guic bar kɛ ɣöö lɛ ni kɔn jiäk thokdɛ, mal thokdan mal jɛ ŋa̱c ɛlɔ̱ŋ kɔn i̱ kɔn la Nuääri cɛ thok kɛ ja kui̱cɛ. Nɔmɔ cuɛ tuɔɔk inɔ. Mëëdan mëë ci bɛr mëë ci wä bet thi̱n kɛ tam mɔmɔ nɛ kɛn kɔn. Ɛnɔ. Ala kuar kɔn ti la kuar kɔn kɛ ɣöö mɛn an cɛ jiök ɛn ɣöö ca nɛy diaal kɔn ti la Nuääri ca kɛ naŋ kä piny du refugee camp la ran kulɛ wi̱i̱ a luny jɔk. Wä luny ni na jɔk kɛ ɣöö Nuääri ŋuan kɛ. Ka̱n kɛn diaal ka̱n kä nɛmɛ ɛ system bär kä ɣöö guic kɛn kɔn ikɛ kɔn refugee. A jɛn ideology cu mɛn wal cɔl kɔn kɔn refugee kɛ ɣöö ci kɔn kɛp kɛ buɔ̱m kä New Land kap kɛ kɔn kɛ dec. Imagine la kɛn ɣöö kuer gäŋ kɛ dec. Ni diaal ba kä ruɔt piny kɛ 1998 ëë dan tuɔɔk dul gɔ̱rkä ben kä 1999. Ni diaal ba kä ruɔt piny rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛn diaal. Jɛn gua̱th ëë dan ti sim tëë kä Pagak kiɛ lɛr piny. Sim ala SPLM. Ɛ jɛn ɛ nyieny kɛn kä rɔ̱diɛn. Dec sim kɛnɛ dec la dec Riek Machar kɛnɛ dec la dec Doctor Garang, Doctor John Garang. Dec dɛ ti kɛn ko̱r ni. You know. Kɛnɛ dec kɔn ila bi na jiökɛ, kɛn dec buny la naŋ ma bikɛ yieth kɛ sim. Bikɛ yieth kɛ lɛr piny. Kɛnɛ diaal a tuɔk kɛ ti ji̱ nɛy kɛ nɛn kɔn gat i̱ kɔn i̱ ti gua̱th mi kɛ dul gɔ̱r kä tuɔk jɛ kä Larɛ kɛ 1998 ɛn gan mi tɔt. You know. Grade 4 jɛn wa gɔ̱r kä Gambɛlɛ kä cäŋ kua̱r kua lar yɛ mi nani ci ko̱r cɛ tuɔk thi̱n kä cua bɛr cua kä joc ko̱ cikɛ Nuɛr ci kɛn kɛ näk. Right now, ala ciaŋdan cieŋ bɛr kɔn ciaŋ mi bec bec mi go̱r ba ji̱ la na ba ni diaal bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö ŋu tuɔk ɔnɛ. You know. Cɛn bi lo̱k kä story kɔ̱kiɛn, duundɛ kɛ kɔr gua̱th ɛn bɛ bia ri ŋuan bia kɛ liŋ kɛ ta̱a̱dan nak kɛ kɔn rɛy wecdan kä Gambɛlɛ. So jɛn mɔ go̱r mɔ dee nyuak ɛ yɛ, go̱r jɛn mɔ bia nyuak ni ti kɔ̱kiɛn, kɛ bi kɛn ti̱ti̱ bi kɛn kɛ ŋa̱c kɛ kui̱ Gambɛlɛ kiɛ ta̱a̱dan nak kɛ Nuɛri kä Gambɛlɛ. Ɛni ban lɛ ji̱ kä mi dɔ̱diɛn, ɛni bia tekɛ mal, bye bye.